Moi, j'aime marcher dans le cœur d'une ville grise et embrumée. Même au cœur d'une foule stressée, je suis capable de me laisser aller. Il n'y a plus de manière, de style ou de démarche qui tienne. Quand je me balade dans ces rues, la ville est mienne. C'est peut-être parce que je vois les choses différemment, c'est peut-être parce que, au fond de moi, il y a plein de choses que je comprends. C'est peut-être aussi parce que je suis né là, au milieu du bitume, que je peux naviguer dans la grisaille de la foule sans amertume. Je vois bien autour de moi toutes ces personnes pressées, même que des fois j'ai envie de leur dire de s'arrêter. S'arrêter rien qu'un instant, un petit moment. Et puis comme moi, se laisser aller, regarder les gens. C'est fou ce que tu peux découvrir quand tu te donnes la peine de regarder. Il y a plein de choses qui se passent tous les jours le long de ton trajet. Tiens, regarde là-bas. Tu vois les deux petits tourtereaux? Ça fait 2 semaines tous les matins que lui il fait le beau. T'as remarqué? Elle lui a soufflé un long bisou. À mon avis, cette fois, il a conclu ce filou. Et là, l'odeur dans tes narines, c'est la croissanterie. Tu l'avais jamais vue? Allez, vas-y, prends-toi une gâterie. Et le chien, au coin, qui fait ses besoins dans le caniveau. C'est dans sa crotte que tu marches tous les matins en courant pour ton métro. Laisse-toi aller, laisse-toi rêver l'espace d'un instant. Avec ta ville, sois connecté même juste un instant. Si tu souris ou si tu pleures, tout ira bien. Peut-être que tu vas rencontrer un autre être humain. Laisse-toi aller, viens t'envoler, vas-y, sois dément. Pour la première fois, sois toi-même au milieu des gens. Tu crains personne, il peut plus rien t'arriver. T'es simplement en train de te laisser aller. Mais oui, je sais, c'est pas toujours facile de tout combiner. Métro, boulot, dodo, il faut savoir assumer. Je te demande pas non plus de tout arrêter. Mais simplement de ralentir, de tempérer. C'est quoi le drame si tu pars 5 minutes plus tôt? Elle est où l'embrouille si tu prends le prochain métro? Et le soir, c'est quoi qui te fait courir l'idée du plumard? Oh, me dis pas que c'est pour pas louper un feuilleton ringard. À toute saison, à toute époque, la ville est belle. Même sous la pluie, moi je ralentis, elle m'ensorcelle. Et si des fois, de plein fouet, je suis touché, tu verras même 2 petites larmes sur mes joues couler. Y'a pas de honte, c'est pas tragique d'aimer ce qui est beau. Même si des fois c'est juste une plume qui s'envole dans l'air chaud. C'est des petits trucs comme ça qui font que tu peux continuer, sans finir dans 10 ans totalement déprimé. Enfin moi je dis ça, je devrais même pas m'en mêler. Après tout, c'est ta vie, fais ce que tu veux, c'est à toi de décider. Moi, je marche pas au même rythme que tout le monde. Je me laisse aller. Après tout, la terre est ronde. Et si des fois je souris béatement, où j'ai les joues humides, j'ai pas besoin de me regarder dans une glace, je sais que j'ai pas l'air stupide. Laisse-toi aller, laisse-toi rêver l'espace d'un moment. Avec ta ville, sois connecté même juste un instant. Si tu souris ou si tu pleures, tout ira bien. Peut-être que tu rencontreras un autre être humain. Laisse-toi aller, viens t'envoler, vas-y, sois dément. Pour la première fois, sois toi-même au milieu des gens. Tu crains personne, il peut plus rien t'arriver. T'es simplement en train de te laisser aller.